Si, a cana netjes den contexto, no ta facil, so bo tin cu transforma bo mes di un parlamentario of como presidente di parlamento, bo tin cu prepara bo mes, bo tin secuencia, proceso na in place, pa locual bo tin cu bisa, pa no faya nan. Y ta un experiencia bunita pa prome biaha y bo ta siña, tin cos kisas cu por ta no observa bon, pero tin cos cu mi a constata cu no, mi no haci completamente bon, pero nos ta bin back asina pa next biaha e ta mas miho asina, pero ta un experiencia bunita, prome biaha cu mi ta como presidente, semper 4 aña mas experiencia sinta den otro banda den stoel y awor como presidente y sigur guiando un proceso pa tur hende cu gobernador, ta algo grandi. Nos tin e impresion cu bo ta asumi e funcion mas halto di parlamento den momento nan hopi turbulento, no solamente pa mundo, pa Aruba, pero tambe pa e parlamento su mes. Caminda tin diferente desaroyo nan tumando luga. Con bo ta manehando esaki awor aki? Bon, ta, en berdad, mas ta bisa, no ta facil. Hopi turbulencia politico mes na Aruba, pasobra Aruba ta un isla chikito, pero hopi dividi politicamente. Y mi no kier cambia un hende postura, pero si den proceso di parlamento nos mester uni y naturalmente pa asina nos por trece cambio real y sigur duna contenido na democracia.